Ni le lha le arsi le tui phone te pon min shat pui sala. Nang le kei. Hello guys, muntina um, hiche video hin ve a, nuti ho jouse nabonchauvin Happy Mother's Day kahin bol uve. Tuni nikho hi Mother's Day ahi ta lhonin, vangset umtah in, kanu ahin, kaloinu ahin, mun khat a kaum khom thei lou jeh uvin, nute nikho hi kamang khom thei tapouvin. Hijongle Pathen lungset jal in tuni nikho Mother's Day nikho ahi, Kukiland a pat a Bangalore mun hi kaloinu hung lhung ding ahin, hijeh chun ama gift na, nute nikho kipa thilpeh ti ding ham, thupi tah jong kabol jou poi, hijongle online a hin kaloinu a dingin pahcha khat ni order kabol in. Tua hi kei kakipat doh ding, Bangalore airport mun chu kajot ding ahin. Hiche ama hung potdoh phat le hin, mipi jasan vom lah thu umlou na. Hiche pahcha hi kahin peh ding, ama reaction chu ina vet khom ding u ahi o. Kipa am, lhase am na. Chule, hiche ka thil order chu ahung lhung tan, ama kapeh masang a hin ana veu te o. Ken jong hong, kahong doh nai poi na, hijongle. Ipi tina am, hoi am, hoi hi am, hoi mo am na. Hiche hi thu thum a kithum ahin na, thu thum a kithum ahin na. Kala doh nai poi, kala doh in kating. Pahcha chu ahoi behseh poi na, hijongle. Hiche hi ahi, guys. Anam vang chu atui thou e. Apahcha hi akisem thu ahipoi. Eiho in langa gamla a pah na, sahei pah ikiu am na, ipi ipi pah pah am na, chuho tabang khu ahi jeh ahi, among a hi gamdang a hi min natural hi angaisang mong mong ahin na. Hiche ang chu man tam jong hi maithei, aman toh te ding an vang chu imacha ahipoi e. Okay guys, hung kipan doh in kating. Airport lang kalhun teng ahile, ama hung potdoh teng le hiche pahcha hi kahin peh ding. A reaction chu ina vet khom ding u. Ahin hijeh chun lungset tah in video hi apat a pat achaichan gei ve dingin kahin tem uve, chukit le muntina um nu neilou ho jouse jong Pathen in lungmonna lhamonna napeu hen lang. I umna cheh uva kipah tah in Pathen sung pumin um u hite ti chu achaina kahin sei e, kakipah e. Athim kit ta e lang chu. Okay, okay. Kasei veu toh, kaloinu puin kache lhonin. U sei veu information hi kana pe khel dan hin. Kaloinu hung lhunna ding chu pung 8 ho a hi hung lhung ahitan na, pung 8 makhai ta. Ho vel a hung lhung ahitan. Keini hi pung 9 kadal lhon ahin. Information chu kana kipe khel tu dan u ahin. Sei veu hi, hello, viewers ho, hello, lai ho a dinga hi, ama hi KSO President 2022 na, sei veu na. 22, 23 ti na na. 22, 23 kum a President pa chu ahi e. Ama hi kipah um tah chu, i boina hahsatna jouse a, drop na thei lai lai a, drop va pick up na thei lai lai, pick up jing u khat chu ahi e. Kipah um e. Tuhin airport mun chu kalhun teng u le, kaloinu peh dinga kachoh china. Mother's Day gift na, pahcha chi. Ipi ding u ahin, reaction chu ina vet diu ahi o. Guys. Siam poi. Lungdeinu kom ngaito leng din, kahin jon imu le hang cheng. Okay guys, tuchun kalhung lhonin. Kaloinu hi pick up number 7 na. Pick up number 7 a um ahi e. Tua hi video kakap vang hi hetlou ahin na. Reaction chu in vet diu ahi o guys. Nang deh doh a na kitung mai thei hi. 7 minutes. Na mu ta. Hoilai a? Okay, okay, chu, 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 ong. Koi le kihou ha. As, mai mun de. Hin tap ta sia ne. Pa hi. Pa ta hi ti mo. Pilo loi no, pilo loi no. Thank you. Airport a chu, gift na, pahcha, gift kapeh pet chu, cameraman pa thip lou jeh ti ding ham, information lhahsam jeh ti ding ham na. Hiti chun dei bangin kahin kapdoh thei pon. Tua hi, in kalhun jou hijongle na. Kaloinu hi pahcha chu kahin peh ding ahi o. Hoilang gei ta kapahcha. Where is my flower? Na, chu ong. Chi pahcha hi kahin peh ding ahi o. Lai na kitha e. Mai. Hei, ni pa lai ka kila ko. Mai. Live ahi, live ahi. Ahi jongle na guys. Kahin peh doh hon tapon. Pahcha chu hiti doh kit tan na bong doh tan chi. Chu pahcha chu na. Ahi jongle video a pat a pat achai chen gei nahin vet jeh uvin nabonchauvin kakipah uve.